lingatsho njalo kaloku elogwityo kuchaza uba sesingenile sesifikile nawe sesikuvulele nawe sesithi yiba khona apha ngaphakathi apho kwavusilanga kulo likhaya lenkcubeko yesintu ngaye lo lwesithathu the 9th of December 2020 apho siphethe khona umcimbi wamafutha eWhale. Wena ke usandufika kweli khaya sithi nawe ngena kulo likhaya lenkcubeko yesintu ukwenzela ukubana ufane nasebekhona sebengaphakathi ungaphoswa ke ngokubana usubscribe so that ungakwazi ukungazifumani ezilandelayo ii-topics kulo elikhaya. As we have said kubantu abafikayo siba nee-topics. Monday siphatha ukusevenkileni where we discuss izinto that you will find in a shop near you nalapha ke kwa-my friend. On Wednesdays siphatha amafutha, siphatha amagqabi, siphatha ingcambu, siphatha imihlaba, siphatha amathambo, siphatha amachiza okunyanga. Saturdays we discuss a topic kulapho sidiza khona amahlebo ke apho sincokola khona izinto ezidla umzi. Sundays we will start kulena iSunday ngokudiscussa abantu will be paying tribute, will be paying homage kubantu ke abathile. We will be looking at two categories ke zabantu that will be paying tribute to. Okokuqala ngabantu who play a role kwinkcubeko yethu singababantu bamnyama. By inkcubeko we only focus on our culture, people who are interested in our culture either in terms of the religions of black people and of African traditional religion okanye abantu ke second category abathanda amayeza omayezeni abapromota ukuthandwa kwamayeza ethu esintu. So in paying tribute we'll be focusing on people who are alive and those who've departed. Kwaba-departed ke ngabantu will just give you a hint, abantu abanjengo-Dr. Drake Gok, abantu abanjengo-Dr. Credo Muthwa. Those will be people who pioneered into kuthandwa nokuhlonitshwa kwenkcubeko yethu. Those pioneers ke who pioneered ingekabi yonke fashionable lena sisengamakholwa mpela angavasi blue start sabe senza lo tribute ke kubo abo bantu bethu njengoba besesitshilo ke nalapha kwi-announcements. Our first victim, hey simbiza kabuhlungu xa sithi victim, but the first person that will be paying tribute to ngugogo bathini Mbatha. Sabe sithetha ngaye ke, unganibuza into ezininzi ke mntana omhle wena uzumamele Sunday ukuba sithi kuthwani kutheni ngaye ugogo bathini Mbatha. What role did he play kuyo lento yesintu sethu? You will learn ke ukuthi is not only us abamaziyo abamrecognizileyo, he also got an honorary doctorate. Pheza phele masingene kuyo lento yamafutha eWhale. Ithini lento yalamafutha eWhale kolusuku lwanamhlanje the 9th of December? iWhale oil elinye igama eye ibizwe ngalo kuthiwa yi-train oil. I-train oil ke iba yi-oil okanye i-whale oil, yi-oil derived from any type of i-whale. Zininzi ke iindidi zee-whales kodwa ezona zaziwayo ezona uva ngazo zi-include into ekuthiwa yi-bowhead whale, fin whale, grey whale, sei whale, sperm whale, humpback whale, blue whale. Abanye bafake nento ekuthiwa yi-killer whale, i-orca. Abanye bathi is not a whale, i-orca is a dolphin. Kuthiwa yi-killer whale because kaloku it kills amathole e-whale. Is a killer whale, is not a whale. Is a discussion ke esingangeni kakhulu kuyo namhlanje kuba sithetha ngayo i-whale. Apha nje basithetha nge-whale sizawuthi phayini ezantsi sithethe nge-sperm whale because i-sperm whale siso ozawufika sikhona kwezi ndawo zithengisa amayeza sibhalwe sperm, uzawufika yinto emhlophe. It will be more like your condensed white color if you see i-color ye-condense phantsi uthi i-color ye-sperm, kodwa ke uyayiva le ndawo sibhalele kuyo. Sizawuthetha ngayo ke laa nto nje sinto egqithayo kuba ikhona ezivenkileni. Ngena ke Bhele uthanda uthi medically. Uyakwazi na Bhele umedical ukungena kuyo lento ye-whale? Masithi historically mhlawumbi sifake no-medically. Historically ibisenzwani lento iyi-whale? Ibali le-whale, ukuzingelwa kwe-whale kuqala phaa ngoma-1600 to 1900. That will be 16 something to 19 something apho i-whale ezi
not ukuzingela, zazilotywa mhlawumbi kuzingelo ke kokuloba. They were harvesting ii-whales kakhulu apha kwezi oceans, particularly kwezaa ndawo zibandayo, kuharvestwa ezi whales. Kusenziwa ntoni na ngazo ezi whales? Babethatha kaloku the blubber, elaa nqatha le whale, kusenziwa ii-oil lamps. Babesenza i-oil for i-oil lamps ikakhulu, and then baqhubeka ke benza neesepha ngayo le oil. Loo sepha iqhubile ke up to 19 or whatever, apha kwi-20th century bayisebenzisa. Kuthe xa kuhamba ixesha kwi-industrial revolution, when they were able to process le oil, beze nezinto that compress, beze nezinto ezi-advance, batsho bakhupha imargarine. Imargarine ke saze orama, into ziqatywe zonkeni, benza ezi margarine, and then the same whale benza ngayo i-lubricants. Remember i-lubricants zanamhlanje setha nge-grease nezinye iindidi zee-oil that lubricate intsimbi le ukuze intsimbi ingakhuhlani, kwenziwa ngayo ke i-lubricant ngayo le nto. And then around the world wars, World War I, World War II, they produced into ekuthiwa yi-nitroglycerin for ukwenza i-explosives ezazisetyenzisiwe ke kuyo i-World War. Kuthathwa yona ke le whale bayiprocesse kwenziwe ezo nto, kuyoqhushumbiswa kubhubhe umntu. Now bhele i-oil lena uthi yenziwa njani? You see, during eza periods there were factories ezaziprocessa i-oil. Into eyaziwayo ngabantu abaprocess i-oil ukuthi i-oil lena ye-whale awuyitshisi mntanomhle, awuyirani emlilweni. Abayirani emlilweni, it will be very low heat, very low heat. Akufunekanga uyitshise, because thina siyazi bana once into eyi-oil uyitshise, sesithetha ngazo zonke ke ii-oils. Sithetha wena mntu othi ufumene inqatha lenkukhu, ufuna ukwenza i-oil, ufuna ukwenza la mafutha enkukhu kwakuthethwe ngawo. Omnye athi ufumene isilwanyana esithile, wathatha amafutha aso, omnye wathatha enye wenze yakhe. Asiyitshisi le nto ilifutha to get i-oil. Abantu benza njani ke bhele? Either you use i-slow heat, okanye omnye uzawusebenzisa i-double boiler, nangona i-double boiler ihambe nee-problems zazo. Abanye ke with ezinto zifikayo, into zo-heat gun. Nathi apha ekhaya sisebenzisa i-heat gun. I-heat gun izawuba yile nto ebugani xa uyijongile, ephuma umoya oshushu like i-dryer. It may shape like i-dryer, ifunyanwa kwii-hardwares. You go to any hardware ufike uthi ufuna i-heat gun. Thatha i-heat gun, ingumoya oshushu. La moya ushushu utshisa elinqatha, then ayathontsiza ke amafutha. La mafutha aza kunika the actual color yelifutha, ukuba bekuthiwa liyazinyibilikela phaa, linyibilikiswa lilanga. Talk about ilanga. Omnye la alapha ekhaya amafutha esiwafumeneyo e-whale, uDlamini owasinika la mafutha wawabophelela ecingweni ezantsi. Nje wabophelela ecingweni ezantsi, wabeka i-washing basin, ikomu, then la mafutha athontsizela kula komu. So la mafutha awatshiswanga. You are able to use the liquid oil, and then you are able to use the solid fat, kuba nayo la fat iseyiyo lento siyifunayo. Amafutha ke e-whale, if you get the original, izawuba mnyama. The problem ke with le nto esigqibo yitsho, aba bantu basithengisela i-fake, bazawuthi xa bevile uba bade bayikrobele uba le whale oil imnyama, then they will dye ezi oil basithengisela zona, bazenze zibe mnyama, sihambe thina siyothenga. Masithethe kunike ngoku nge-sperm whale. I-sperm whale esi njengoba sisithi siso osibona kweendawo ezithengisa amayeza, sinjani ikhala yaso i-sperm whale? Noba ungajikela phi mntanomhle ubuze umntu waphi, ikhala ye-sperm whale is pale yellow. I-sperm whale sifuna ukuba yellow, that is ikhala yaso. Hamba ke uyojonga i-sperm whale apho sithenga khona amayeza esinto okanye kwezi Indian shops, ufikile nto bese siyitshilo emhlophe. Can you see i-distance between u-yellow and white?
Ask again, can you see a difference between the original and fake? Asazi into ke siyanyanga, sithatha lento kuthiwa si-sperm whale sinyange mntana omhle abantu bangaphili kuba kaloku kuthiwe wena faka i-sperm whale nakho uyothatha umfinya wento esingayaziyo uthi si-sperm whale. Esi sperm whale ke compared to ezinye iindidi ze-whale sinezinye ii-properties ezingekhoyo kwezinye iindidi. One of the things about i-sperm whale compared to ezinye ii-whales is damn expensive. Repeat, it was damn expensive. Xa sithi was, akusekho mntu na sperm whale ngoku, akusekho mntu na whale, because into yokulotywa kwe-whales is now illegal. Buza ke aba bantu bakuthengisela amafutha e-whale ukuthi bawathatha phi when i-oil lena ye-whale, i-whale lena ku-illegal ukuyifumana. The only person ozawuba nawo amafutha e-whale ngumntu othi ufumene i-whale that beached, i-whale eyatshona eyaphuma emanzini ngokuba either indala okanye because of ezo problems zolwandle zayenza yaphuma emanzini. Beside that, akukho mntu ukwazi ukuloba i-whale. Masiyigxininise le nto ukwenzela abantu bethu bangarobheki, bangarojwa. Umntu othi une-whale uyifumene kuba iziphumele kuloo ndawo ibiphume kuyo ngaselwandle. Masigqithe ke siye kuye umayezeni ukuthi yena umayezeni njengoba eyinkuntsela engaka nje uyenzani le nto iyi-whale. Masiqale sithethe ke ngayo i-whale so that wena mntundini okhoyo phaa kwisikolo sakwavusilanga ukwazi ukugqitha kule nto esiza kuyithetha, uzenzele wena eyakho into yamafutha e-whale. I-whale lena is the largest animal in the ocean, is the largest animal in the world. Ayikho i-animal larger than the largest whale. I-whale like wena is a mammal. Isisi iyifish lento encancisayo, unlike ezinye ifish ezizala amaqanda ziwazale ziwashiye, yona izala ithole like inkomo, like umntu. Thole elo lilandele unina for about 2 to 3 years, up to 5 years. Elithole lihamba nonina, learning what has to be learned. Elithole lincance, unganibuzi ke wena mntu ungabukela uNational Geographic ukuthi lincanca njani ithole emanzini, kodwa liyancanca ke, just like ezinye mammals, your dolphins, your orca and all of them. Iyiloo nto ke lento is nurturing, isisilwanyana that care for ithole laso. Ziphinde zizinto nje behamba nonina ukuba they travel as groups. Uzawufumanisa uba like i-elephants, ithole eli will be protected zezinye izilwanyana. They will form a shield around it ukulikhusela kuzo ii-killer whales okanye izinto ke kuthiwa zii-orca. Okwesithathu le nto lena is a globe tracker mntanomhle. It travels from South Africa to Australia, isuke apha iyojonga apha yana. It travels distances. Sithetha nge-endurance ke apha, wena mntu uyaziyo le nto sithetha ngayo yamayeza. Siphinde sithi le nto once is an adult, it has no known enemies except thina ke bantu ugosi yobulala. Yona ayibinazo ii-enemies apho ihlala khona. When we say ayinazo enemies, we are discounting i-problems ze-nature, we are discounting the diseases, the bacteria, the viruses and so on. Those zii-enemies, yonke into ihambe ibe nazo ezo enemies. Sithi ke wena mntu unalo ke ithamsanqa lokufumana i-whale, if you can get i-sperm whale, ingathi izinto zakho zinganabo ububheterana. Masingene ke kumayezeni ukuthi wenzani nge-whale. Mosapha sithetha nge-train oil, right? Asiyohlulahluli apha, even though we keep saying if you can get i-sperm whale you'd be far better than ubhele one oil yenye indidi ye-whale. I-whale lena siyithini apha emayezeni? Okokuqala,
I-oil isetyenziswa kumayeza okuhlonitshwa, amayeza okuthandwa nokoyikwa. Iya ngobana ke amayeza la wathakileyo wathake kumila kuni. Wena mntu othi ufuna uhlonitshwa sikufakela i-oil, wena mntu othi ndifuna uthandwa sikufakela le oil, wena mntu othi ndifuna ukoyikwa sikufakele le oil, idityaniswe ke nezinye izinto. Omnye umntu othi ufuna ukukhusela ikhaya lakhe okanye ukhusela imoto yakhe, ukuzikhusela kufakwa kwale oil. Omnye uthi imoto yakhe ufuna ibe ngodlula bemile, dlula behlezi, dlula bejongile, simenzele amayeza azawuhambe adibanise nayo le oil ukukhusela nje. Sitshilo mos le nto sathi is protected because of its size. So wena mntu othi ufuna ukhusela uzawusetyenziselwa amayeza ke azawudibanisa nento njengomthombe, kufakwe umthombe udityaniswe nayo le whale kunye namanye ke amayeza esidima. Wena mntu one-problems zokuthakathwa ngefish, we discussed ke ngoba esincola ngezichitho. Bakhona abantu abathakathwa besincokola ngehagu, ifish nocansi, apho sithetha ngezinto ezibolisa amayeza. You remember when we mentioned ukuthi zikhona iindidi zefish esizisebenzisayo, sathi apha ekhaya uzawufika zikhona iindidi ezithile zefish. We are mentioning ke zizimbini today ukuthi apha ekhaya uzawufika ikhona ishaki, ikhona ishaki, inyama eshaki egrindiweyo yafakwa ebhotileni, ikhona i-whale esi-oil yakhona nelanqatha, the blubber ikhona, uzawufika ikhona apha endlini le nto yale oil. So sizama uthi ifish, njengoba sithetha ngefish, ayizizo zonke ifish ezibolisa amayeza, zikhona ezingawabhati. Sathi wena for purposes zokutya ifish, sathi avoida ifish xa usebenzisa iziwasho namayeza. Apha sithetha ngawe ke mntu othi uthakathwe ngefish, unuka ifish, kwinto esikwenzela yona kuzawubakho la mafutha ale oil, le whale oil, kuzawubakho esiphondweni nala cream uzawuyinikwa. Ukuba wena mntu uthe unengxaki yokunuka ifish, uzawukwenzelwa i-cream ezawufakwa la mafutha namanye amafutha namanye amayeza, ingxube evange into ezininzi, kuthiwe sasasa nayo inyama yeshaki egrindiweyo. Balazi ivumba layo kabaqhela ufika apha ekhaya, inuka kamandi, nokamandi iphile nto. So wena mntu okhe wafumana imboziso oil, bakhona abantu esibenzela imboziso oil as part of umhlonitshwa khombo, kuba abanye bafuna umhlonitshwa. So kula mhlonitshwa, njengobenzelwa la mhlonitshwa kwisiphondo, kuzawukwenziwa la mayeza okuhlonitshwa. Sisathetha ngala mthombe ke namanye amayeza ukuba abantu bakuthande bakuhloniphe, bathi noba uphethe abantu noba bekuhletywa phi ngawe makabekho zayo athi hey mphathi, kukho abacinga itoyitoyi, ukwenza uba loo toyitoyi ukhawuleze uyilungise ke mntana omhle. So sithi kwesasiphondo sifaka yona le whale oil. Nalapha ke kule mboziso oil uzawuthi xa ubona imboziso oil, the one esasiyenze kuqala sayenza yabomvu. You see, nathi the more we learn, the more we improve ezi zinto sizenzayo. Imboziso oil yenziwa ngoku-extractwa ii-properties zemboziso with le nto kuthiwa yi-infusion. Sipheka i-oil and sipheka amayeza nge-oil, masiyitsho loo nto leyo because it's not a secret. It's how they will extract some of the essential oils. See, extract oil like they will extract essential oils ezinga-extractwa through distillation. We've discussed that. Sithi xa ku-extractwa essential oils, they will either use distillation, which is cumbersome, which is expensive, ikunike drops ze-oil, okanye they will use infusion, yilena ke nathi siyisebenzisayo. And then kula process ke yoku-extracta i-oil kwimboziso, sifake namanye amayeza in the process, omaqwili, omalabatheka, ukwenzela ubana le oil iye beyond ubumboziso. Bayithambise ke abantu imboziso oil. Wena mntu othi ndiyathengisa, uzibona uba uyacaceleka, nawe wena mntu ubuthi uthandwa imigqwaliso, ubona ingathi ayisaqhaphakelanga. Wena mntu oye wathi mna ndicela yam imboziso ibe yomntu ofuna
osesikhundleni masibe kolo hlobo, then siqabaza le oil ye-whale. Uzawufumanisa uba ke ngoku umehluko between le mboziso oil, imboziso oil njengoba sithi it used to be red, sasifaka namanye amafutha kula mafutha siwathengayo. Ngoku sasithenga amafutha kwezi ndawo, sifaka amakuthi la mafutha ayancedisa, then we discovered uba la mafutha yi-fake. Then le mboziso oil oyifumanayo, when uyifumana, it will be yellowish green, that is its natural color. Siyisebenzisa ke ngoku with its natural color. When it changes i-color, for wena mntu othi ufuna ukuhlonitshwa, siyiqabaza le whale oil itsho ibe goldish brown. It will be goldish brown, depend uba siqabaze kangakanani. It may be light brownish. Yiyo ke leyo, that's the only thing eyitshintshe ikhala. Sizamuthi ke wena nawe mntu othi ndane-problem ezilwane, if we know ukube sisilwane sakho sinomamlambo, not isiporho, not inyoka, not uthikoloshe, not impundulu, not any other thing, ukuba na esi silwane sakho unamaphupha e-fish, repeat, it must be into yasemanzini le uthakathwe ngayo, because kaloku awukwazi kuthiwe uthakathwe ngento yasemanzini usetyenziselwe amafutha engonyama. Where do they meet ezi zinto zimbini? Kufuneka into yasemanzini iliwe ngezinto zasemanzini. That's why ke we use i-shark, that's why we use i-whale. Mandingayitsali, ndizama ujonga uba zeziphi ezinye kwezinto esifuna uzifaka phele kule nto inde kangaka. Hayi, masiziyeke ezinye, except to say wena mntu unesigodlo, wena mntu onyanga abantu, is important ukuthi kwisibunge sakokwenu, particularly wena mntu usebenzisa amayeza, not any other person, kwisibunge sakokwenu ube nayo le original yamafutha e-whale kweso sibunge. Is important ukuthi ulifumane elanqatha, the blubber, libe khona lijinge phakathi kwamafutha onawo, noba lisihlelelile. I-reason ke mntu wamayeza kufuneka uzicingele uba kutheni kufuneka ube nayo nje le nto. Wena mntu othi ndine-problem yamasana athanda ukhala apha phandle, ithi xa ufuna into yokuqhumisa ucele lo mntu kwenzelayo ukuba akufakele i-whale, ingaske ibe yi-original. We keep emphasizing ke le nto ingu-original because the one that is not original ayizukukunceda kule nto uyifunela yona. Is like ukufakelwa ikhandlela, ukuba kuthiwa uleqwa sisilwane kufakwa ikhandlela, hayi yiyo le, is not what you want. Likhandlela. So if fake is not helping you, I keep repeating, that's why sinyanga izinto ezingaphumeleli indawo, because sisebenzisa i-fake. Masivale ke ngelithi wena mntu ukwazi ufumana i-sperm whale vomit, umgabho we-whale okanye i-whale poop, bathi xa beyibiza yi-ambergris, i-toilet ye-whale, i-toilet ye-whale. If you can get it, I remember reading somewhere kusithiwa i-1.3 kg 1.3 kg was sold kwi-black market nge-$70,000 US. Bayisebenzisela ntoni le toilet ye-whale? Le toilet ye-whale, it will be goldish xa uyijongile. Iyasetyenziswa abantu be-perfumes ukwenza uba i-perfume yakho ilaste longer. Bayisebenzisa kwizipayisi ezithile zabantu abatya kamnandi abanemali. Kuthiwe chatha laa kaka ye-whale ukwenzela uba yeso spayisi sibe naloo nto ingazwayo ke mntana omhle, ndingazuyitya ke mna. Wena mntu oqhumisayo, they believe around India ukuthi if you can have le ambergris uyitshise kancinci, bathi uzawuba nemali. Yiloo nto beyithenga duru kangaka, because they believe ukuthi iyayenza into yayo. Hamba ke uyokhangela apha elwandle, uhlunyuka ukhangele ikaka ye-whale. Ukuba uyifumene usigqebhele emayezeni ndini. Masiyekeni ke ilale siyodibana Saturday. Hey, andifuni uyithetha ke le topic sizawuza nayo, because kuye kuthiwe ngothetha ngayo ngelinye ixesha emlilweni iyemkisela, ingaske kuba into ziyalunga ibe yile topic endiyicingayo endiyibawela uba ibe yiyo this Saturday. Masiyekeni kilale ke sidibane ni Saturday apho sidiscussa khona ezidlumzi kube xhosi kube yele xa sitshoyo sithi camagu.